Hai semuanya, kembali lagi bersama One Lifestyle Stronger Together bersama saya Anissa Munaf. Dan hari ini kita bakalan olahraga diastasis recti exercise, olahraga khusus untuk mempersatukan otot-otot perut yang terpisah pada saat hamil dan penting dilakukan setelah melahirkan. Nah, olahraga hari ini kita bakal fokus ke breathing because breathing is very important. Dan gak cuma breathing, tapi juga body formnya. Pertama, kita akan melakukan breathing exercise dulu. Like I said before, breathing is very important. Kenapa? Jadi setiap gerakan itu ada masanya kita harus inhale dan ada masanya kita harus exhale. So when we exhale, we actually engage our core. Jadi kalau breathingnya aja salah, it's not going to be effective. So the breathing through your nose, inhale, and then exhale through your mouth. Ya, jadi buang nafasnya itu nggak sekedar kita kayak no, but itu seperti kita kayak lagi our kids. And then you can hold your belly. Kalian bisa merasakan ada kayak kenceng gitu ya. Jadi mungkin kalau baru habis melahirkan banget, kalian masih sedikit kurang merasakan ya. But nanti sekian kalian sudah melakukan berkali-kali, itu kalian bisa lebih merasakan otot-otot perut kalian kembali engage. Yang kedua yang important is your body form. Jadi nanti kalau aku bilang, oke, kita harus make sure our back flat on the mat, as I will show you, itu harus benar-benar make sure. Karena kalau kita tidak kunci, ya, kita tidak core engage, even though kita lying down, that will cause you to lose it. And when you lose it, your muscle nggak contract, ya. Jadi selain breathing, perlu diperhatikan juga body form. Okay, let's do it. So now, lie down on your mat. Okay, belly-nya menghadap ke atas, chest flat menghadap ke atas. Dan sekarang kalau terlihat dari samping, bisa masukin tangan ya di bawah your lower back. Ini adalah posisi neutral. Jadi hampir semua orang pasti posisinya seperti ini di saat lagi disuruh lie down. Dan kita akan masuk ke posisi pelvic tilt. Okay? So when we do the pelvic tilt, we press our lower back to the mat, and then your pelvic is facing upward. So when it's neutral, it's facing down. Now it's upward, like that. You can see the difference, right? This is neutral, this is engage. Ya, jadi kita akan practice the breathing dengan gerakan yang pertama, yaitu pelvic tilts. So inhale on the neutral position, and exhale. Like that. We are going to do it for 10 times only. Kakinya dibuka selebar shoulders ya. Jadi jangan terlalu lebar dan jangan dirapetin. Buka sedikit. And extra kalau kita mau sekalian Kegel exercise, pada saat kita buang nafas, kita seperti sedang menahan buang air kecil. Oke? Yuk, let's do it. Inhale 1 and exhale. 2, exhale. 3, inhale, round your back, and exhale, pelvic tilts. 4, 5, you must be feeling it by now. 6, 7, 8, 9, and 10.
Postpartum moms kan ada two types. Ada you go through vaginal birth, ya, normal, atau C-section. After C-section, pasti kalian suka merasakan nyeri di bagian incision, di bagian jahitannya, and it's okay. Selama hanya nyeri, ya, tapi bukan sakit. Kalau nyeri itu wajar, karena emang lukanya kan baru-baru. So, just keep on doing it. Semakin kalian sering lakukan teknik breathing seperti ini, dan gerakan yang pertama, pasti kalian bisa untuk nggak ngerasain the pain-nya lagi. Now we're moving on to gerakan march. So, sekarang bawa posisi kakinya itu ya lurus, jadi pahanya itu lurus ke atas, tidak turun ke bawah karena otot perut bawah kita belum kuat, dan tidak terlalu dekat dengan dada. Karena kalau terlalu dekat dengan dada, we're not doing anything. Okay, so make sure jaraknya itu lurus. Kalian bisa pakai tangan kalian ya, jadi tangannya di flex aja, palms-nya, and then kita masuk ke chair position. Aku bisa merasakan kalau kaki aku itu jatuh, jadi kita harus bikin lurus. So this is the chair position. So from here, bring your hands up, okay, and then turunin kakinya satu ke bawah, buang nafas. Kalian akan merasakan di bagian perut bawah, terutama bagian samping. So it's activating your side obliques, ya. And then tarik nafas lagi, lalu buang nafas lagi. Nah, perhatikan my toes. Toes-nya itu pointing, jadi nggak di flex dan nggak neutral, tapi point. Tapi pada saat kita turun ke bawah marching, ini tidak landed on your toes, tapi heel all the way. Ya, jadi feet flat on the mat. Sama nafasnya. Oke, make sure your back is flat on the mat, pelvic tilt udah ke atas, activate and engage, inhale, and exhale, satu kaki ke bawah, buang nafas, rasakan perut bagian bawahnya, tarik nafas lagi, dan buang nafas kaki satunya bawah ke bawah, tarik nafas lagi. Oke, itu simulasinya ya. Now we're going to do it for 10 times, 1 and 1, 10 and 10. Ready? Let's do it together. Inhale, exhale. Make sure your lower back is flat on the mat. Tidak ada posisi neutral. Gunakan breathing technique yang sudah kita lakukan sebelum ini. 3. Kalau getar perutnya itu nggak apa-apa ya, berarti benar gerakinnya. And you can stop at any time. If you feel 4 it's already good, then just stop. But if you can do it for 10 times, it will be better. And 6. 7. 8. 9. 10. Okay, release down slowly. And moving on to the next movement, glute bridge. Like this. Nah, glute bridge-nya juga ini glute bridge untuk rehabilitasi, so it's not the actual workout. Jadi kalian cukup angkat sampai sebatas underbra aja, like this. Oke, ya, pelviknya tetap tilt ke atas. Jadi automatically bokongnya itu sudah ke squeeze. Oke, and then kepalanya flat, jangan keangkat tapi just lie down flat. Ya, ini juga kita dorongnya itu pakai kekuatan kaki. Ya, jadi bukan pakai kekuatan perut. Jadi so it's not like that, but from your leg up
up, and stop. Over here, exhale, and down, back flat on the mat. Inhale, ya, tangan bebas. Ada yang merasa kuat melakukan seperti ini, ada juga yang kalau seperti ini dia lebih bisa kuat, atau di sini, atau di sini. It's totally up to you. What's important is from your feet up towards your abdominal. Okay, hands terserah kalian. Breathingnya sama. Inhale down, exhale, squeeze up. Inhale 2. Do it slowly, jangan buru-buru. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. And 10. Please hold it up. Tahan di atas, tarik nafas yang panjang. And squeeze it. And slowly down. Good job. Okay, by this time, mungkin some of you udah ada yang merasakan capek. And it's okay. Jadi kalau masih awal-awal, kalau kalian di sini masih 2 minggu pasca melahirkan, apalagi operasi sesar, pasti akan lebih cepat capeknya. But it's okay. Keep on doing it. So the more you do it, the more kalian merasa biasa dan the more kalian bisa. Alright, next kita moving on, masuk lagi ke chair position. Kalau tadi gerakannya itu dengan tangan diluruskan ke atas dan kita turun ke bawah, ya, and feet flat on the mat. Kalau sekarang tangannya biarkan aja di bawah, kakinya make sure ini pointed, and then toe tap. Like that. Kalau kalian merasa belum kuat, boleh dipegang lututnya. Ya, kayak aku belum kuat nih, ya udah. Yang sisi sini lagi turun, pegang sisi satunya, and gantian lagi. Seperti itu, ya. Buang nafasnya lebih quick, lebih cepat untuk gerakan yang ini. Oke? In position, chair position, point your toes, engage your belly. Make sure your back is flat on the mat. Inhale and exhale. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke. Now we move on to heel slide, ya. Jadi heelnya itu di slide, and then dibalikin lagi ke posisi segitiga. Oke, agak diangkat sedikit aja. Jadi agak diangkat sedikit aja, and then push a little bit down further and place your heel on the mat. Bentuk toesnya flex, ya. So flex it, not pointed. Oke. Simulasi dulu biar kalian bisa ngeliat. Tarik nafas, buang nafas. Tarik nafas, buang nafas. Gitu ya. So, let's do it again.
with the same breathing technique. Inhale through your nose and exhale, slide or drop slowly, and inhale, switch, exhale. Boleh dipegang perut bagian bawahnya. 3, 4, 6. Focus on your breathing. 7. 8. Sembilan. And last one. Oke, sekarang boleh dipeluk. Bring your knees together, hug it, and press it against your chest. Just breathe. Now, from here, bring your legs up. Point your toes, jangan di-flex ya, point it. And then kita mau bikin supaya pelviknya itu lebih fleksibel. Ya, mungkin di antara kalian banyak yang belum bisa lurus seperti ini. Masih dengan posisi sedikit tekuk, and it's okay. Tapi yang bisa lurus, luruskan. Tarik nafas dan buang nafas open wide. Ya, jadi buka selebar yang kalian bisa, and then hold behind your knees. Okay, and then inhale, and then exhale. Inhale. So, di saat kalian merasakan badan-badan itu sudah bergetar, it means that you are really using your muscles. And kalau kalian merasa actually it's enough, then it's enough, you should stop. Okay, let's do it. Inhale, and exhale. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and last one, 10. Ooh, shaky. All right, good job. Sekarang kita berdiri dari duduk samping. And then we're moving on to our very last pose, yaitu bird dog. Ya, so on this position, kalian masuk ke posisi tabletop. Ya, ini tabletop position, and make sure di saat melakukan tabletop itu punggungnya tidak rounding, jadi tidak bongkok. Ya, tapi make sure tegak, jadi dibuka like this. And then bagian hipnya juga tidak condong ke belakang, tapi firm. That's why it's called tabletop. Ya, jadinya kayak meja. Okay, so from here, luruskan satu kaki ke belakang. Ya, jadi kalau dilurusin kaki kiri, berarti tangan yang naik itu tangan kanan. And then hold your balance here. Here we go. Stay down here. Tarik nafas yang panjang. And buang nafas, angkat tangannya. 2,
3. You feel it here. 4. And one more, 5. Okay, good job. And switch. Find your balance. Kunci. Inhale. Exhale. 1, 2, 3. Pandangan ke matras. 4 and 5. Okay, now let's challenge ourselves a little bit. Leg raise, tahan kunci, squeeze your glutes. Inhale, exhale. 1. Press it down. And 2. And 3. 4. Last one, 5. Okay, good job. And let's move on to the other side. It's a bit hard, but we can do it. Inhale. Exhale. And 2. 3. 4. Last one, 5. Okay, so that's it for today. That is our DR. Like I said, level kita itu beda-beda. If in the middle of this session you feel tired, you can stop at any time and continue again the next day. Untuk DR exercise, best dilakukan 3 kali sehari untuk hasil yang lebih cepat dan tentunya maksimal. So, stay healthy with One Jack Indonesia.